Rote de paglia all'Irpinia. Se le rote de paglia 'nda sta terra scampagnata, cu lu viento forte o una botta de terremoto se mettissero a rocolià, a sta casa sgarrupata 'nda 4 e 48 subito la 'ngianiassero. Non si ricorda più manchedda chi qua per mane de mammane ce nascette e una volta cresciuto si insurava, si mettette lo cappiello e ci fatiava con la mogliere, abbruciava la restoccia, arrompeva con la zappa, a semiento semenava, alla stagione meteva, le cicale cantavano di giorno e le ride di notte, scugnava la pesatura, si faceva la reglia e la meta dello fieno, teneva un bell'orto con lo puzzo, andò lo cipuddazzo scavava tane e faceva danne, una vigna e la volevito, faceva lo vino e l'olio, dalla stadda cresceva le vedielle, le porce dalla rodda, le boccole dallo cadenaro, le pecore pendà restoccia e benneva stanne male alle mercate o alle ferie dello paese con le picciongiere de torra e cocche biccio e ci campava. Si vestevano e si causavano. S'abbuscava tanta figlia, sperze per dall'oca, l'accontava conte de cristiane e de sante, ianare, scazzamariedde, lupe pompenare. A Bierno cantava lo rosario attorno alla focagna e poi, arrivata l'ora, qua stennette le piede e le femmine lo chiagnerno al lietto mortore. A così mo, pure un coppa le prete dell'eppidamenta di sta casa se pote semenà e cocche formicola fatiatrice ci incappa co caceno de rano. Fotopoesia del 30 agosto 2016 di Angelo Siciliano.